Tjerk, Tjerk Roorda. Lekker staan. Precies. En dit is? Roa van Wobbe. Wobbe Roorda. Oh, dat is de koesje. Je had het touw bij, of net? Jongen, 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 jongen. Dan we net een gat in zitten. Ja, ja, dan lekker rondtrekken. Je had niet gedaan. Ja. Nou, familie had dus daar in op rij. Nou, Paul. Jammer. Ja. Ja.